Первое расширенное совещание главы республики в этом году собрало представителей почти всех сфер и направлений. Обращаясь к ним, Рамзан Кадыров отметил, что 2015 обещает быть непростым, и обусловлено это прежде всего ситуацией на мировой политической арене. Вай дехаш хӀокху пачхьалкхехь закон лардан дезаш ду, лардийр ду вай, аьлла дона, вай дуккха болх бина, закон, конституци дона йоцуш хӀокху пачхьалкх цхьа пачхьалкх яц. Цундела тахана балахь дукха вай шадерш дона, болх дона, вай махкахь дона, дуккха бан безаш бу. Особенно хӀинца дуьнен чу долуш долу юкъара хьал вайна довзуш ду. ТӀаккха атта хир ду бохург, иза атта яа бакъ дац, значит, дона. Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжа дийна волчу хенахь адам тхо вовшахкхетча, хӀинца хӀара чекхдаьлча паргӀатдевр ду вай, хӀинца хӀара чекхдаьлча паргӀатдевр ду, хӀинца тӀаккха кхин паргӀатдевр ду вай бохуш, хӀинца тахана де дийна, хьадеана хьо 99-й год дагардийча, цул хьалха дагардийча дона. Кхана паргӀатдевр ду бохуш. А хӀинца последнее время вай гӀойличи, цунах и кхане дона, вай наха мел деха хӀара халкъ, тӀаккха мохк, тӀаккха латто дона, вай мохк дона, табеш, хазбеш, денбеш, вай халкъ хьашт кхочушдеш хилчи дона, ахь мел хьоьгу сов ахь нисло-кх вай дона. ХӀума ца деш Ӏийча-м дона, атта дӀадуьту де дона, да, делахь дона ахь. Вай хӀума ца деш Ӏан вай йиш яц. Отдельный акцент глава региона сделал на ситуации, получившей широкий общественный резонанс и оскорбившей чувства 1,5 миллиардов мусульман. Противники ислама посягнули на то, что верующие ценят выше собственной жизни. Нужно всячески противодействовать врагам нашей религии и уж тем более не способствовать увеличению их аудитории в социальных сетях. Вай шаьвиге Делах тийжаш ву, Дала мукъ лахь дона, Делах кхоьруш ву, Дела везаш ду дона. ТӀаккха пайхамар суннат лардан гӀертачарах ду дона, кхана дона къемат де дона, Дела самар пайхамарца хила лаьачарах тоба ю вай. ТӀаккха и вай къомо масийтта зу билгалдаьккхина, тӀаккха пайхамар везар дона, Дела самар хила дона. Цундела вай даккхийдерца вай къоман докъахь ян деза-кх вай дона. Кхана дона къемат дийнахь пайхамаре сатуьйсу-кх вай, Дела самар хила дона, накъосталла дона. ТӀаккха и цуьнан белш тоьхна хиллачарах дона, хилар дона, дог тешаш ду-кх вай дона. Дуьнен чохь вай дехаш долчу заман чохь вай пайхамар везарций дона, тӀаккха цуьнца долуш долу, доьзна долуш долу хӀуманца дона, дог тешаш доцуш дона, тӀаккха дага доцуш, дуьйцуш вай кхана юкъаралла ву дона, тӀаккха баккъалла дона, Делан дуьхьа. Вай пайхамар, Дела самар, веза а веза вайна, хӀокху дуьненна мел долуш долу хӀума дукха веза вайна дона. ТӀаккха доьзал дукха веза вайна, Делан нана дукха веза вайна дона. ТӀаккха цундела дона, шена тӀе хӀоьттича хӀума хӀора стаг дона, самаволий хуьлу-кх дона ахь. Лула кхочу шен бере хӀума аьлчий дона, иза самаволий, о, сан бере аьлла хӀара, олий дона. Тахана дуьнен чу болуш болу бусалба нах дона, вай пайхамар, Дела самар хила дона, хӀуъ аьлчий, муха аьлчий мегаш, цул тӀаьхьа шаьш суннат лардеш бохуш нах карабо вай дона. Цхьа дин доцуш болчу наха дона, хӀумаш леладо, и хӀумаш лелийча дона, вай мелла а дона, ца леладайта хьовса деза вай дона, аьлчи, хьо дискусси ца ваьлла, цаьрца сов хӀума ца алийтархьама ларвар дуьхьа. Пайхамар, Дела самар хила, ахь иштта во, вуьшта во аьлла дона, интернет чу ваьлча, ахь дӀаяздеш, цо дуьхьал яздеш ма дай и дона. Цундела хьо мелла а дуьхьал цунна ца яздеш Ӏийна, хьайна цунна тӀе а кхаьчча, сацалур вацахь дона, ахь цуьнга хьо иштта во, вуьшта ма аьлла, цо хи галдар яздеш гина-кх вайн дона. ТӀаккха дона, тахана интернет чохь гуш ду вайн дона. Цхьана Инстаграм чохь цхьана Делан мостагӀа, Делан неӀалт хила дона. Цхьана яздичи, и массара скриншот еш, массо а меттал дуьнен чохь чекхъяьхна дона. Суна тысячи раз яийтина иза. И хьан ма яийта чехка блокировать йина хьажа ца хьожуш дона. Ва собар де ма яийта хӀара дона. Хьо ма ву хӀара распространитель дона хила. Хьежа хьоьжуш Ӏаш ву дона, цуьнга чу а ваьлла дона. ХӀан-хӀа, некъ бу заблокировать дона хила. Всё, заблокировать хьажа дона. Ас сайн чу ма ваьллина цо, кӀел ма яздина чехка дона. Заблокировать йина, дас хила, хьуна карор вуш вац чохь. Яз-яздинарг вай дона, бусалба нах, им по всему миру дӀасадаржош. WhatsApp чухула, массо а дона, сайташ тӀехула, массо а меттехула дона. Цара шайн Дела везарца, пайхамар везарца ду олий дона, деш бу уьш дона, хӀан-хӀа. Уьш цара деш дерг дона, бусалба дин вон боху бу дона. Значит, нахе и даржа дойтуш, нахе и доьшуьйтуш. Хьо хочу, не хочу, хьайн хьадича ахь, тӀе ма хьажа дийца хӀун ду аьлла. Бакъал ала, тӀе хьажа га, йиш йоцуш долу хӀума хьуна. Гича мегаш доцуш долу хӀума, могар доцуш долу хӀума, а тӀу хьаяйта хьуна, ма ма яйта хӀара хӀума, а хочу. Мелла деш наха, тӀаккха хӀора администрацеш, МВД, ну, массара а дона. Вай къоман юкъахь Вон лелаш верг, вай къоман юкъахь дин лардеш воцуш верг, вай къоман юкъахь закон лардеш воцуш верг дона. Сацош, и тайпа верг валахь дона, и ца хилийта болх бан беза вай дона. Команде Кадырова за эти годы удалось достичь внушительных результатов, но не менее важно их сохранить и приумножить, и поэтому каждый из тех, кто входит в её состав, должен понимать всю ответственность возложенной на него задачи. Госслужащие, органы местного самоуправления и особенно духовенство, нужно, чтобы все работали с полной самоотдачей. Дела реза варехь вай массара а къахьега дезаш ду, вай къахьоьгуш дац вай дона. Вай дона, ахь дӀадолийна долуш долу хӀума, Делан дуьхьа вай нийят дой вай аьлча, и чекхдоккхуш кӀезиг нах ду шу дац дона. Вай накъост валахь, вай багахула даьлларг дона, чохь дан дезаш ду. Дийнахь, буса къахьега дезаш ду, и ца далахь, тӀе а веана, Делан дуьхьа дона, хӀара сан дан ца ло, аса муха деза те? Особенно дешна нах, шу дукха дахарш дона, аша болх дона бан беза. Аша болх бан беза, аша болх бан беза. Юха болх бан беза, тӀаккха а болх бан беза, аша болх ца бахь дона, вай болх дона дика хир болуш бац дона. Цундела дона, вай Ӏедал дона, правительство, дийнахь, буса администрацеш вай болх бина, вай къахьегахь, вай ситуаци кӀел а ца доьлхуш, вай кӀелхьардевр ду вай. Отдельного внимания главы удостоились просьбы некоторых пользователей социальных сетей. Вайнахи даже в момент острой нужды сохраняли чувство собственного достоинства, подчеркивает Кадыров. Почему сегодня находятся люди, которые, будучи в полном здравии, просто не хотят трудиться и зарабатывать себе на жизнь? ХӀора юьртахь вай дӀакхийсина башмаш хьовсийша дона. ТӀаккха хӀора ду вай болх беш дац дона. Хьалха даг волчу стеган дона, гун къевлина хила безаш бу-кх дона. Керт кегга а кегина, охьа а эгна, иза кертара дона, и керт дона, дӀахӀоттор доьналла долчу стаг дона, цхьа а ах дезаш дац цунна. Кхин цхьа а бахам безаш вац, цхьа а муьлхха чисти вац, и бомба боьгӀа дона, и керт шен дӀахӀоттош воцуш волу стаг дона. Хьалха керт эца ахча доцчехь и нисъеш, иза дона вовшах йоккхий, юхане и вовшах хӀуьттий, керт яйта вара тхоьга дона. Дечигахь телах замок дой, и керт нисъе охьа ца йолийта. ХӀинца дона, ахь хӀуъа аьлчи, сан таро ма яц сан. Хьан таро аьтто бац бохуш дона, хьо вижина Ӏийча дона, хьо хьан кхобур ву шу дас? Вала балхо, хӀокху хьан белхан меттиг, хӀокху хьан белхан меттиг. А, суна ца лаьа и болх бан дона. Балха ваха а ца лаьа, аравала а ца лаьа, цхьа а хӀума дан а ца лаьа. Чехка вай даха а дона, цӀенош а дина, вай машен а елла, юха вай дона, цуьнан цӀенош чуьра зудчун хьалхара дона, хӀора дона, шарахь цкъа субботник а еш, го керт цӀанбеш Ӏа лаьа. Цо ойла хӀунда ца йойтий боху ас? Ша санна волу стаг вехаш ву. Ша санна волу стаг дона, шен доьзал дола деш ву. Ша бахьана долуш дуьнен чу баьлла болуш болу доьзал рицкъ лохуш ву. Ва шен берийн къа ца хета цуьнан, кхечун цуьнан берашна тӀе а ваха ма лаьа цуьнан. Со ял хьайн Деле пайхамар дуьхьа, устаз дуьхьа, хьайн ден дуьхьа, хьайн берийн дуьхьа, хьуна ял тхан берашна лаар нехан берашна тӀе а ваха хӀумаш эца. Хьан дӀабахийта тӀаккха? Цуьнан воккха кӀант хуьлу, цхьаъ 18 шо, 20 шо, 25 шо долуш. ЦӀахь дона, онда да ву цуьнан, кхин кхо бер ду-кх церан дона, зимийнаш. Царна тӀе а ваха хӀума эца лаьа. Вай хьайн кхо кӀант балха вахийта дона. Вай со кхера ма кхоьру, иштта балха царна цхьа хӀума хиларна. Вай, тхайнаш ца кхоьру тхан цхьа хӀума хиларна дона. Тхайнаш кхера а кхоьруш, сагатдеш Ӏаш бац дона. Юха тӀаккха яжо, хьан Деле пайхамар ду, хьажа хьан комиссия йинера, иза комиссия тхан хӀума ца дина. Вай, комиссия дона, гӀуллакх ма ду хьо дика Ӏаш хилча. ХӀан цхьамма яздина селхана томар ду дона. Ша дона, вагон чохь Ӏаш ю дона, цхьа момент чохь. Шен дона цӀенош де. ХӀан вала, Даудов Мухьаммад ван а вахана, хьовсийта комиссия яхийта аьлча. Марненца Ӏа ца лаьа несана. А несана марненца Ӏа ца лаьа. Даккхий цӀенош ду, кертахь дона, кора бӀаьрг дӀабилличхьана, кхин деш, кхин даккхий ду, кхин цӀенош ду. Ван Дела реза хуьлда. ХӀан, цаьршинна марнанна несана гӀовшаш Ӏа ца лаьа цаьршинна. Со ван а вахана цуьнан хӀинца дона. Отдельно газ ялийна, отдельно свет ялийна, отдельно цо бохучу меттехь участок елла, цӀенош а дина цуьнан дона, юха некъ биллина дона, аса кхаба дийш ву накъост. Цхьамма боху, ша дона бархӀ берцина Ӏаш ю, ша вай хӀунда шийга бераш хьадохуш ду. ДӀахьажа цхьана суьйличуьнга маре а яхана цхьана хилла и дона. Вукху дӀаязло туьйцу дона, ша цӀе вала аьлча, шен бераш ша нормально Ӏаш ду дона, ша хӀунда деш ду цӀе, шен бераш дӀа хӀунда дуьйцуш ду, шен бераш ша кхобуш ду, шен берашна боху. И язйо дона, 600 эзар стагана кӀел язйо со, Деле пайхамар ду, хӀун яхьа ду, мин яхьа ду дона. ДӀавахча дона, соьл дика Ӏаш хӀуъу нах дона. Вай, хьажа, эхь ца хета хьуна дона, кхо-йиъ комиссия оьцуш, болх бе аьлча, болх бан ца лаьа вай. Бежан леларций, латта леларций, котам леларций, вай болх ца бахьа, вай положение дика хир яц дона. Кадыров в очередной раз напомнил о необходимости развивать сельское хозяйство в регионе, учитывая сложные взаимоотношения, сложившиеся у России с Западом, нужно сделать особый акцент на местном производстве. Тахана долу ситуаци дона, Россин пачхьалкх яхийта арадала цхьа дуьне дона. Россин пачхьалкх хӀаллакье дона, гола хӀотто, яго чахчо аьлла, ма и дуьнен чохь мел йолуш дона, дукха йолу дона, политика Западе, Европе дона. А тахана дона, ситуаци латто дона, латта цхьана дина хьал ца долу. Латта ахь кечдина дона, дӀакхоьссина латтина латта дона, ахь иза кечдина, цхьана шарахь, шина шарахь дона, цу урожай ца ло. 10 шарахь, 15 шарахь дӀакхоьссина латта ду вай латта дона. Дешна наха, главаш, массара, хӀей, шайн латта леладе, шайн бежан эца, шайн котам эца. Вай латта тӀе охьадисса деза ду шуна, вай латта лардан гӀерта ма дай, вай ма Ӏийна вай масийтта шарахь. ДӀакхийса латташ хьадохуш, тысячами гектарами дона, цӀа дерзош, нисдеш, тадеш, хӀара де догӀур долуш хууш санна вай. ХӀинца вай массара а иза тӀаьхьа къа ца хьегахь, нах кхета ца бахьа, социальный дона, пакет дӀа ма хаддина дона, безработица дӀадер ду, вожа дӀаер ю, вожа дӀаер ю, 10% бюджет дӀахадийна, йо, и кхин 10 дӀахадор ю, кхин 10 дӀахадор ю. ТӀаккха дона, ялалай дӀадаьлчи, тӀаккха дона, къахьега деза ду вай всё равно. ХӀинца тхан юьртахь ши-кхо семья яра Ӏедал балхах дона. Тхан юьрт дона, жима юрт яцара. Вуьш ша берриш ши къахьоьгуш бара, латта къахьоьгуш бара, шабашки, договорс, разный цӀераш тохуш, балха оьхуш бара, дӀа оьхуш бара дона, къахьоьгуш бара дона. Цхьа а дона, яла еза аьлла хеташ стаг вацара дона. Иза тхан кертахь боху, тхан 18 сотий латта дара. Иза 18 сотий латта тхан нанас дона, шозза-кхузза урожай яьккхина, разный иза тӀехь дона. Иза тӀехь вийна саренеш, важа, важа, массо а ма хила хилар. А тахана, цхьаммо беш лелош, хьала дона, нах бешахь асарш деш хилар. Юха белхаш хилар, уьш дӀадерзош дона. ХӀинца цхьа а хӀума деш вац дона. Муха баха гӀерта иза ойла яц цхьанне дона. Цундела вай мелла а дона, нахе дона, Делан динца нислуш дона, тӀаккха вай халкъо дона, тӀеэцна долуш долу конституци, закон лардеш, вай нохчий хилар дона, чӀагӀдеш дицдарца, хьехар ца до нохчий хилар чӀагӀдарца дона, духар леладарций, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадаташ карладахарций, яхь меттахйоккхур ю кхо цуьнан. А яхь ца хилчи, вай цхьа а дӀагӀур долуш дац. И мел мух, и стаг валахь, и мел мух хилчи, цуьнан яхь яцахь, цуьнан цхьаьлли цхьаьна дӀагӀуш дац. Са, шу, массерий вай дахар хаза деза, тада деза дона, хӀошар дона. ХӀара шу атта догӀур ду бохуш. ТӀаьхьа кху дӀадаханчу шарахь. Чаккхе о шаре дона, хӀа, вай оццул дона, вай хьегна долу къа хӀара шу вайн дика даийтархьама, хьегна долу къа дона, юхане карча лугала вай дас. Цундела дона, вай мел яккхий программаш, проекташ, мел дика хӀумаш дар правительство дона, вай массара къахьега дона. Ну, делахь дона, дуьнен чохь долуш хьал хийцадели, вай хьал хийцадели. Цундела хьал хийцадаларца дона, вай дахар дона, галдалийта йиш яц вай дона. Вай галде дац, адам барт бош къахьегахь. Къинхьегамо бен вай халкъ кӀелхьардоккхур долуш дац, хьовсийша вай хьалхалера дона, вай шура эца йиш ю вай дона. Шайга дона, тоьмаш хьаэца йиш ю вай дона, нахега дона. ТӀаккха консервный завод ю, молкомбинат ю, мясокомбинат ю, мелла хӀе вай дона, кхечу регионаш хьайохьуш эца а оьцу массо а ма вай. Массо а ма вай чохь вай внутренний дона, производство болх бан йолалуш ю. Наха болх бичхьана нахана ахча даккха меттиг хир ю-кх дац дона. ТӀаккха, хотим мы, не хотим мы дона, мах тӀе ца кхетча. Ӏийр бац продовольствие да, шури тӀекхетар бу, жижиги тӀекхетар бу. ТӀекхеташ ма бай, вай ма ца кхетар, тӀекхеташ ма бай дац дона. Мех кхетар бац вай баьхчий тӀекхетар бу дац дона. А ша дерриге дона, иза тӀекхеташ хилчи хьалха дона. Йоьхча ахча балари цунна дац дона. ХӀинца ахь дона, цунах ахь йоьхчи ахча ца хуьлу, выгодно дац оха дона. Выгодно ду-кх хӀинца дона. Сан помощник ву Алихан, Гелгнахь дона. Цо дона. Бежанаш лело. Кхо шо ду цуьнан. Цуьнан санна дона, суна схьахетарехь дона, уьш деба байнаш, уьстагӀий, котамаш, москалш, сотни тонн дона, кӀа, хьаьжкӀа, хӀо дуьненна мел йолу юха цуьнан дац дона. Дина юьрт кхаббал дона, цо дона, цо ша цхьамма лелош дона. Ахь, хӀан-хӀа, деба ца деба, хӀан гӀуллакх ца хуьлу хьуна бохуш верг, гӀуллакх ца хуьлу, ахь цхьаьнга дӀа а делла, цо ах шена духку, ах шен зудчунна духку, ах шен берашна духку дац. Ю ах ханах йисинчу хьуна хӀума цунна тӀе ма ца кхета дона. Хьан цуьнан бала боций ма гӀайтина, лелийча цунах иман берда хуьлий хаьа вайна. Ас Хосуртахь сан йолуш йолу ферман дона, кхин оццул шозза, кхузза тӀе байнаш кхетта ас цунна. Цхьа госхоз, ахь цуьнан латта лелийчхьана дона, хьуна дона, зим ахь гӀо дичхьана дона, кхин дӀа а дона, декхар ца вуьйш, кӀелхьара волу дац дона. Ну, хьан шорта дона, бежан, оза бежан, дохка бежан, пайда хуьлу-кх дона. ТӀаккха цхьа етт эцча цунах хьуна шура тӀо хир бу. Ши етт эцча жима чу веанчун баа хир бу иза. Делахь 10 хилча гӀоле хуьлу цунах, 10 эса ма хуьлу цунах догӀуна. Оха тхан ненан биъ-пхи етт даим узуш бара, тхоьга даим духкуш тӀо хилар, кӀалд хилар, даьтта хилар. Шортта троллитровый банкаш юьззина догӀуна, подвал чохь даьттанаш хилар догӀуна, хьерий даьтта хилар догӀуна. СагӀина бала, чу веанчун баа, массо а ма хилар дац догӀуна. Ас боху догӀуна, кӀезиг дац шун бала боху шуна ас догӀуна. Аша ойла еш догӀуна, боху шуна дац догӀуна, тахана шу дика Ӏаш далх кхана догӀуна. Массане хуьлу дац догӀуна. Байнаш кхаьба гӀоле ю шуна дац догӀуна. Пример гойтуш, нахана юьртахь, хаза шайн хӀора юьртахь шай-шай. Хьажа шайн цӀахь, чохь, арахь догӀуна, вай нахана догӀуна, болх бахьана гӀо деза кхуьй дац. Иза догӀуна ца бахьа вай болх дика болуш бац, и хаьа суна. Ас хьалха аьлла, кхо шо хьалха баьхна ас, и диъ шо хьалха баьхна ас, тохку баьхна ас, лурчу баьхна, и нахьега деза вай догӀуна. Сотни тысяч людей выйдут на улицы Грозного в понедельник, чтобы выразить свою преданность религии и осудить действия тех, кто оскорбляет чувства мусульман. Кадыров отметил, что долг каждого верующего — отстаивать ценности ислама, тем более, если речь идёт о лучшем из людей. Дала мукъ догӀуна, вай дог тешаш ду. ЧӀогӀа хаза вовшах ду кхуьй дац, хӀунда аьлча пайхамар везаш болу нах вовшахкхетта, Делан салам-маршалла догӀуна, пайхамар догӀуна, вай везий хаийта деза вай массарна а догӀуна. ТӀаккха вай пайхамар, Делан салам-маршалла догӀуна, баккъала а боху, забар шойтар йоций. ТӀаккха вай тӀекхочуш долчу, вайн далуш долчу хӀуманна догӀуна, Дала вайн бер-бер рицкъаш тӀехь догӀуна. Муьлхха хӀума вайн тӀелаца дезахь, валлахӀи, боху, вала дезахь догӀуна. Иза тӀехь валар догӀуна, хӀора бусалба стеган ирс ду догӀуна. ХӀунда аьлча кхана догӀу къематдийнахь хьо муха велла аьлла догӀуна, барт хоттучу хенахь, хьан пайхамар догӀуна, везарца велла-кх хьо, ас ма дуккха вуй, хьайн пайхамар догӀуна, ларварца велла-кх хьо, догӀуна. Цул дуккха ирс долуш стаг цхьа а бусалба стаг хила везаш вац догӀуна. ХӀара дуьне догӀуна деза хӀара, ца деза баьхча, хьан хабар ду хӀара, са даллал чӀогӀа деза хӀара догӀуна. Ну, хӀокхунах вахка а велла догӀуна, Ӏаш волу стаг иза догӀуна, могуш волчу стаг ву дац догӀуна, заьӀап стаг ву, ийманций боху ас дац. Вай цундела догӀуна, вай чохь Ӏедал белла вай ду, Делан къинхетам догӀуна, Делан ницкъ собар дела, вай догӀуна, хӀокху махкахь леладеш хьадогӀуш ду. Вай и ца леладелча, вай хӀокху махкахь къахьоьгур долуш дац догӀуна. Ас уггар хьалха сайн боху ас дац догӀуна, хӀокху махкахь бусалба дин ца леладелча, со волчу, со вехаш волу ас суна доверие точкахь догӀуна. Сан догӀуна, Делан дош, пайхамар суннат догӀуна, лело йиш ца хилча, со цхьана секундехь хӀокхахь болх бийр болуш вац догӀуна. Де аша бийр бу аьлла ца хета суна дац догӀуна. Цундела вай догӀуна, вовшахкхетта болуш болчу наха догӀуна, муфтис, Ризванс, Адамас бохуш болчу хӀуманна, вай пайхамар догӀуна везарца вовшахкхетта, тӀаккха дуьненна а догӀуна, вайна везий. Кхин цхьа а вай мел чӀогӀа вовшахкхетча а догӀуна, тӀаккха Европана, Западна цхьа а хила ма дац шуна дац догӀуна. Царна догӀуна, цхьа а цара догӀуна, шайн мнение изменить йийр аьлла дац шуна дац догӀуна. Делахь вайна веза и пайхамар, вай цхьа а догӀуна, ве аьлла вовшахкхета дезаш дац. Вай догӀуна, доӀа деш, хаза салаваташ дохуш, хаза иза дийнахь догӀуна. Вовшахкхетча, вайна вай пайхамар везар дӀахьош ду-кх массарна дац. Хьуна веза тхайн пайхамар, Делан салам-маршалла, тхайн дахар дукха везаш хилча. Шен дахар ахь мел хӀуъа баьхча, шен догӀуна хила ца лаьа догӀуна. Хьанна хилла догӀуна, ша вала ца лаьа, шен меттиг шена хӀума дац догӀуна. Цундела догӀуна, вай дахарел догӀуна, вай дена, нанала догӀуна, йиша-вешел, доьзал дукха везаш хилча догӀуна. Кхин моццал веза вайна, веза аьлла догӀуна, вай гайта деза. Циге догӀуна, вогӀуш верг ша верг догӀуна, дӀакхайкхина ван веза, ван веана. Цхьа а вен баха дезаш дац догӀуна, хаза доӀа деш, салават деш, мохь тухуш догӀуна. Тхуна тхайн пайхамар веза, Делан салам-маршалла, Ӏад Ӏе догӀуна, ма леладе догӀуна, харцонаш ма лелае догӀуна. Двойные стандарты Европы проявились даже в этой ситуации, заявил Кадыров. Почему люди, которые отстаивают в суде права и свободы отдельной личности, не заботятся о чувствах мусульман во всём мире? Глава Чечни выразил уверенность, что издание должно извиниться за свои действия. ХӀинца Саркози кӀантана карикатураш догӀуна, судить беш бу догӀуна, журналисташ дӀа а баьхна догӀуна, а пайхамар карикатураш догӀуна, Делан салам-маршалла, иза мегаш ду, свобода слова догӀуна, юкъа догӀуна. ТӀаккха кхечунна кхиниг до, иза мегаш ду догӀуна, иза свобода слова ю дац догӀуна. Собар дел, хӀара нах догӀуна, хӀара, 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 хӀара догӀуна, извинение ехийта. Цара догӀуна, 1 миллиард, ах миллиард бусалба дерг догӀуна, дегнаш дохийна цара догӀуна. Оха и терроризм осуждать йо, но уьш осуждать бо оха. ХӀунда аьлча царна хаьа, оха пайхамар, Делан салам, сурт ца дуьллий. Оха пайхамар кино чохь ца гойтий, кино йоккхуш бусалба наха догӀуна. И ша дерг хаа хууш, и тхуна дезар доций хууш, тхан дог лазор дуй хууш догӀуна, дина цара хӀара. Ала ца мегар, ша считаться дийр ду, кхин цхьа а ма дийр аса. Шайна ца везаш волу стаг цара доху, динан гира гуш ма ду. Каддафи церан стаг ма вара дац доху. Саддам Хусейн, американский доху, министр обороны доху, близкий друг вара. Царна хьалха а ваьлла доху, Кувайта чу тӀемаш беш лелла вац доху, Саддам Хусейн, американцо бохург деш доху, массо а метте летар иш. Цара ахча луш чу хӀоьттина ма ву даима. Египетехь верг всю жизнь церан стаг ма ву дац доху. Шайн зиммал веза ма ца веза цара доху, меллаша го бой доху, туху вуьйш ма ву. Сирехь волу паччахь доху, Ливехь волчо доху, къамел дечийнахь, хӀоранна а вайна хьалха хир ду бохуш, вуьйш ма вара дац, ша волчу тӀом хир бац моьттуш. Вела а иша, ца везаш, Каддафих. ХӀун хили цуьнан даккха? Действия противников ислама направлены не просто на то, чтобы оскорбить чувства мусульман, они стремятся истребить их во всём мире, причём делают это так, чтобы посеять вражду между верующими, вербуя их в различные экстремистские группировки. Буьйш бу вовшах лечбеш. Шийтта бу, сунниташ бу, ша уьш бу вовшах лечбеш. Вовшах бусалба нах болчу меттехь доху, и меттехь вовшах нах бусалба нах болчу Ӏаш бу дац доху. Ма чӀогӀа гӀазот ду и доху. Бусалба нах вовшах летар лечбеш Ӏаш бу дац доху. Делан дуьхьа тӀеме арадолу вай доху, неверныйчарна дуьхьал тӀом беш ду бохуш, еш лозунгаш. И меттехь вовшах нах бойуьйтуш доху. ХӀо арабеш церан беллар бу, хӀо арабеш церан беллар бу, хӀорш церан беллар бу. ХӀора шай-шай группировкаш ю церан. А цига дӀа а оьхуш, тӀаккха вай нохчий, кавказерий, тхо жихӀад даккха доьдуш ду. Вай хьан баха жихӀад ду? Вайн цӀахь а, нана а кхобуш, и доху жихӀад. ДӀа а вахана, Сире а вахана доху, миллионами нах бежанаш а баьхна. Тахана яа ма йоцуш, мацах бала бохкуш Ӏаш нах ма бу. ХӀорш вай доху, нехан хӀумаш хьа а йохуш, тхо хьадаьхна хӀокхе бохуш, нехан ярташ, нехан квартираш, нехан цӀенош хьа а дохуш, чу вахуш Ӏаш бу. Цундела вай доху, цхьа а вен бан деза дац вай, цхьа а доху. Вайна пайхамар везар паргӀат доху, ара а долу доху, массо нахе доху, хаза доӀа деш цхьаьний доху. 100, 200, 300, 400 эзар стаг цхьаьний дӀа а вахана, амин олуш доӀа деш доху, Дала доӀа жоп ма ду доху. ХӀунда аьлча доху, цхьаьна цхьаъ шиъ хилла доху, кхоъ хилла, 10 хилла доӀа жоп луш стаг ма ву доху, ала ма дац доху. Дика нах ма бай нохчочохь шорта. Дала уьш латта бойла вайна доху. ХӀунда аьлча доху, и болх доху, хаза болх буй, дика болх буй, тӀаккха вай доху, бан безаш болх бу и дац доху. Даже вай массарна а доху, тӀаккха кето веза вай ша верриге доху. Цу ваххабисташ доху, керста нах чӀогӀа сийсаз бу вай, пайхамар Делан салам-маршалла доху. Цара карикатура бен тоьхна яц. Ваххабисташ хьаьнца сравнивать пайхамар Делан салам-маршалла. Беллачу аттера шура йогӀу и. Хьан яхь церан оццул доху. Беллачу аттера шура йогӀу и доху, ца йогӀу. Пайхамар велла ма ву цунах, хьо цунах хӀун йош ву? Оццул доху, боьха хӀумаш вай эшийна Нохчийчуьра. ХӀаллакйина, йиснаш доху. Дукха яц. ТӀаккха вай ближайшее время хӀора начальник милицина, хӀора главана, хӀора къедина шен-шен круг болх обозначить мехар бу, настолько, насколько цо болх бан беза. И время работы определить хир ю. Расширенное совещание по всем обозначенным в ходе встречи вопросам состоится в ближайшие дни. Глава отметил, что каждый руководитель должен полностью владеть ситуацией на вверенном ему участке работы. ХӀора территори вай доладан дезаш ду. ХӀора дитт кӀел вайна йовза езаш, и дитт кӀел йолуш буц вайна хаа дезаш ду. ХӀора шен-шен территори ларийча цхьа а вон лело вац. Тоьар ду, хӀинца дукха тӀом би вай дац, багахь дац. ХӀинца вай в новом году новая задача дац. ХӀорана министр, департамент, ша верриге а доху. ХӀора иза круг задача вахь хир волуш ву. Иза тӀехь вай болх бан безар бу дац. Так. Вот определённо хен в течение месяца доху. Иза наха цхьа а результат яц шайн кхочу задача доху. Аса дӀаваккха ца ваккха дӀахуур ду шуна дац, аса хӀинца доху. Ӏийна вай дӀаваккхар ву, аса ваккха ца ваккха хуур ду шуна дац. Аса дукха чекхдала цӀа вотур ву шуна дац, вообще балан ца виш дац доху. ХӀунда аьлча цунна дӀа а ца вуьсу, мичча, вала хӀуъа дац цунна, цунна результат хила йиш. Аса боху, хӀора юьртдена, участковна, имамна, шен юьртахь ца хууш цхьа хӀума дац. Массо а эр ду тхан царна. ХӀунда аьлча и постоянно дуьйцуш нах, царна тӀе хӀуьттуш, хьан хӀуьттуш, дӀа хӀуьттуш Ӏаш ма бу дац доху. Шайн юьртахь мел долуш хьал дуьйцу царна. Вай лоьхуш болу нах, царна мичахь Ӏаш бу хаьа, шайн чохь кхобуш хуьлуш, ю шайн паргӀат Ӏаш бу, ю цара вайна ультиматумаш еш, доху, хӀинца тхо чу догӀур ду, тхо хьал догӀур ду, тхо Новый годехь тхо тӀелата дохку шуна. Шаьш догӀур ду аьлла. Цкъа уьш баьхкина бац. Церан ямартло цхьа йийр ю. Ямартло йича теш баьхкина, хьо теш баьхкина, хьо кийча ца хилча, юьхьӀаьржа хӀутту дац. 2015 ставит перед регионом новые цели, подчеркнул Кадыров, и нужно усиленно работать, чтобы их достичь. Дала мукъ лахь дона, вай къахьега дезар, вай хилчи, ца хилчи, со хилчи, шу хилчи, кхин хилчи къахьега дезаш ду, ша дерриге а хьуна некъ дона, некъ дона, Делан некъ бу. ТӀаккха халкъана оьшуш болу, халкъан дахар нисдеш, тадеш некъ бу хӀара, тӀаккха хьо шеко йолуш, Нохчийчохь хьекъал долуш, кхетам болуш цхьа а ван вац. ХӀунда аьлча дуьнен чохь мел лоруш волчу политико, религиозное направление хир и дона, экономическое направление хир и, политический хир и, социальное хир и, вайна массара здравомыслящий болчара дона, вайна луш йолу оценка дона, мы состоялись дона, мы идём по правильному пути аьлла дона. Луш ю, иза Ӏамар-Хьаьжа уггар халчу дийнахь, дехье-сехье йоцуш йолчу хенахь аьлла, вайна хезна ду-кх дона. ХӀара нийса некъ бу, хӀара бен кхин цхьа некъ бац аьлла дона. ХӀора некъа тӀехь вай хьадар бахьана долуш дона вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай дика Ӏаш долу дац дона. Дела реза хуьлда. Аза Исаева, Халид Мусаев, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.